Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Sanmdi le 4 Mars. Nou pou konmans avek bann gran tit. Reprezantan Lotorite Zone Endistriyel, PUC, e Lazans Lenfrastriktir vizit later kot pou annan zone endistriyel lo Zil Eve Praslin, an preparasyon pour kapab pas bay lo bann morso later. Liniversite Sesel i siny de lagreman, enn avek Liniversite Bologna, Itali, e lot avek Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir, sa avek bi donn plis sipor sekter lagrikiltir. En group papa i zwenn ansanm pour form en nouvo lasosyasyon avek bi donn sipor bann papa ki dan difikilte e osi bann ki dan bezwen lasistans. Nou pas lo bann detay. Tou lazans konsernen pe met zefor ansanm pour fer sir ki sa 48 morso later endistriyel lo Zil Eve i pare pour fer alokasyon avek bann aplikan ki'n kalifye. Sa pou osi evit refouy dan serten landrwa apre ki koltar in mete. Sa bann lazans konsernen i Lotorite Zone Endistriyel, IEA, PUC ek Lazans Lenfrastriktir. IEA ti osi donn bann aplikan rezilta zot laplikasyon pour ganny en morso later. Lotorite Zone Endistriyel, IEA, in zwenn ansanm avek PUC, Lazans Lenfrastriktir ek kontrakter pour diskit bann travay ki bezwen ganny fer lo later endistriyel Zil Eve Praslin. Sa i avek bi ki tou lazans i travay ansanm dan en fason senkronize. I annan delo, tiyo desalinasyon PUC ki pas lo later dimoun. E la nou'n dakor ki sa bann tiyo i bezwen relocate. So alor kontrakter i bezwen konnen avek PUC ki mannyer, kote pour relocate sa tiyo ki pa afekte okenn later dimoun. I annan bann road crossing ki bezwen annan, bann ducting ki bezwen fer. E osi i annan sa bann lezot keksoz teknik ki nou bezwen pran kont, bann easement lo later, zisteman pour bann utility corridor pase. E so nou fer sir kontrakter ki louvraz pe ganny delay en pti gin, me selman nou an kontak avek zot pour donn zot sa bann louvraz spesifik, fer sir tou i anliny. PUC i dir i bezwen annan sa bon kordinasyon pour ki i kapab fer en bon travay. Nou bezwen fer sir ki tou lenfrastriktir, tou bann road crossing i ganny fer avan ki demen, ler nou fini met koltar, nou pa bezwen rekas koltar ankor pour met nouvo tiyo delo, nouvo kab elektrisite, bann manhole, e osi nou pou konmans seek financing pour nouvo lenfrastriktir ki bezwen met an plas. Par egzanp, bann nouvo tiyo delo, nouvo kab elektrisite, bann substation, bann transformers, bann switchgear, et cetera, pour nou kapab accommodate additional konsomater ki pou vin isi lo Zil Eve. Dan sa 29 aplikan pour enn dan sa 48 morso later endistriyel, en ventenn ladan in kalifye. Sa bann aplikan ti ganny zot rezilta yer apremidi. Later ki reste pou al lo tender byento. IEA i dir bann aplikan kalifye pou ganny en let dan 5 zour pour konfirmen ki zot in kalifye pour sa later spesifik ki zot in demande. Me i annan lezot kondisyon avan later i vin pour zot. Ou bezwen prouv avek nou ki ou kapab devlop sa later. Nou pa pou donn ou en later si ou pa pou kapab ganny loan, si ou pa pou kapab, si ou napa finansman. Nou pou rod fason pour nou vin vizit ou landrwa kot ou pe operate la konmela. Si nou pou montre nou ki look vre ou bezwen sa later, ou en priyorite pour ganny en bout later akoz kot ou pe operate i pa conducive, i pa bon, ou dan kominote. So once ki nou satisfer avek sa bann kondisyon, then formelman nou a kapab dir sa dimoun i kapab antre lo son bout later. E osi mon kapab dir ou ki Evaluation Committee in dir nou ki zot petet en pti pe dezapwente lo nivo ki bann dimoun in rann zot tender document. So nou pou fer sir ki next time, petet nou a fer en pti training avek bann dimoun pour dir zot kwa ki zot bezwen prezante ler zot fer tender document. IEA i kontinyen met lanfaz ki i pe swiv korekteman tou prosedir laplikasyon pour tender, epi anvi ki dimoun ki ganny later i serye dan zot proze e ki zot pa pou donn later en lot dimoun pour fer biznes lo la. Bann lazans konsernen pou rezwenn semenn prosenn pour get rezilta resansman ki lakonpannyen Gibbs in fer lo sa landrwa konsernan bann sistenm desarz ek bann tiyo delo ek elektrisite avan ki bann dernyen travay i konplete e koltar i ganny mete. Liniversite Sesel, UNISE, in siny en lagreman avek Lenstiti pour Lagrikiltir avek Ortikiltir, SIA, pour sirtou fasilit devlopman progranm letid ki pou ankouraz plis etidyan antre dan sa lenstiti e enn fwa ki zot in konplet zot letid pour reste dan sekter lagrikiltir. Sinyatir ti ant Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault, e Direkter SIA, Marianne Marie. Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir i ganny zere konzwentman par Minister Ledikasyon ek Minister Lagrikiltir. Sa lannen, 53 etidyan pou swiv kour kot sa lenstiti. Sinyatir ki UNICE in sinyen avek sa lenstiti pou permet sa bann etidyan fer en kour formasyon e osi swiv en progranm IGCSE dan lagrikiltir. Sinyatir ti ant Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault, e Direkter SIA, Marianne Marie. Minis pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, in dir ki alavenir IGCSE Lagrikiltir pou desann o nivo S5. Dan sa bann prosen lannen ki pe vini, 1 an, 2 an devan nou, nou pou fer mannyer ki IGCSE Lagrikiltir i vin enn parmi tou sa bann IGCSE ki nou fer dan lekol segonder. Me osi nou konnen pour dir IGCSE Lagrikiltir i annan en konponan pratik ki pou vin avek. Lekol SIA i a kontinyen delivre sa laspe pratik IGCSE Lagrikiltir. Me selman nou annan sa opsyon pour etidyan ki anvi pran sa e apre ki anvi devlop zot en pe plis. Lentansyon se pa pour fer tou etidyan fer IGCSE, me lentansyon se fer bann etidyan ki antre kot sa lekol sorti avek en kalifikasyon ki permet zot al travay dan sa sekter. Ki nou vwar se ki bokou marmay ki antre, laplipar ki sorti zot pa reste dan sekter, e bokou ki antre osi pa zanmen fini sa training. Alor nou bezwen war bann rezon ki bann marmay pe fail, e rod sa lakonpannyman apropriye atraver sa fondasyon pour pous zot devan, pour omwen zot devlop bann konpetans. Akoz i annan serten, i pa pou vini en farm manager li. Me selman i a vin en travayer laferm ki konpetan, ki konpran son size, i kapab donn en performans ki a sa oter ki nou bezwen. Minis Joubert in azoute ki SIA pe travay avek en nouvo vizyon pour donn etidyan plis opsyon pour devlope dan sekter lagrikiltir. Bokou etidyan ozordi, zot pa swazir lagrikiltir pa akoz zot pa enterese, me akoz zot pa war en lavenir edikasyonnel dan sa size. Be nou bezwen kree sa loportinite, montre zot pour dir i annan, zot kapab al en bon distans e i annan landrwa pour zot pase, pour zot ariv devan, dapre zot lentere zot annan. Ozordi i annan bann marmay ki enterese dan resers, ki enterese dan veteriner, par egzanp. I annan bokou marmay ki dir, wi, mon anvi fer veteriner. Be kote ou konmanse veteriner? Konmans kot lekol lagrikiltir pour fer ou pratik, e menm si ou pa en marmay ki'n achieve en o grad, ou konmanse, ou build up, apre ou vin UNICE, ou remont ankor en pe, e apre letan ou sorti la, ou kapab antre dan en lekol veteriner e ou kapab vin, apre 5 an letid, ou retournen en dimoun skilled ki antre dan pei avek kalifikasyon. Minis in osi donn leksplikasyon lo later lagrikiltir Anse La Mouche, ki en lakonpannyen Sinwa i annan bay lo la, e kot dan lepase etidyan lekol lagrikiltir ti kapab fer letid pratik. I annan bokou difikilte ki nou pe vwar, ki nou pe rankontre pour nou kapab remet an mars sa kolaborasyon. Langaz, kapasite teknik, dimoun, lenstrikter ki zot kapab annan pour vin donn lanmen, montre bann diferan skills bann marmay. Tousala i fer, i kree en difikilte. E plizanpli nou war ki nou bezwen rod lezot opsyon e nou pa kapab kontinyen depan lo zis enn akter ki la akote nou. Nou pe osi reflesir lo lafason ki nou kapab annan bann lezot external campus, parey zot dir. Par egzanp, Sant Resers Anse Boileau. I kapab osi fonksyonn parey en laklas pour bann marmay, depandan size ki nou annan pour fer. E nou kapab, atraver sa, pli byen servi nou bann resours ki nou annan nasyonalman. UNICE in osi siny en lagreman avek Liniversite Bologna, Itali, avek bi annan kolaborasyon resers ant le de lenstitisyon e osi posibilite labours pour Seselwa al swiv kour avanse kot Liniversite Bologna, sirtou dan domenn lagrikiltir e food science. Dwayen fakilte kot UNICE, Dokter Justin Zelim, ti siny lo kote UNICE, me Camillo Sandri pa ti siny dokiman akoz i ti pe zis reprezant Liniversite Bologna. Sepandan, bann zofisye Liniversite Bologna ti swiv seremoni virtyelman. Minis Joubert in dir ki apard kandida lo nivo nasyonal, bann etidyan SIA pou osi benefisye avek labours ki Liniversite Bologna pou ofer, tandis ki Vis Sanselye UNICE, Joël Perrault, in dir ki sa sinyatir avek Liniversite Bologna i en loner akademik. Ki fer ki deswit la, si par egzanp nou annan marmay A-level ki anvi devlop li dan lagrikiltir ouswa food science, i pou annan en louvertir pour li kapab al fer son formasyon apre A-level. Ki fer ki nou pa perdi bann marmay A-level ki enterese dan sekter lagrikiltir. Nou kapab donn zot en louvertir. E parey mon'n dir, nou annan lezot lenstitisyon ki nou anvi siny lagreman avek, nou pe eksplore, nou an diskisyon. Nou ti a voudre ki i annan sa bann louvertir pour bann etidyan, akoz ou vwar ki bokou bann etidyan ki fini A level, menm si zot annan en size ki zot enterese ladan, i napa sa landrwa ki zot pou kapab konnen direkteman, mon kapab al access tel course dan tel lenstitisyon. Alor nou le ki i annan sa bann opsyon pour bann etidyan. Our role here nationally is to help the people of Seychelles, the country, to move forward through higher education, through research, through capacity building. This is our role, and we are happy that we have been understood and supported by the Ministry of Agriculture, specifically by the minister himself. We are here to assist SIA to move to another level. And we've talked about pathway opportunities, and as we sign, we are not only giving an opportunity to continue their studies to the students, but also to the staff of SIA. For us, a very, very small university like Seychelles, for Bologna to accept to sign with us, it is an honor, it's an academic honor. Osi prezan kot sa de sinyatir ki ti fer yer kot Liniversite Sesel, ti Rezistrar Liniversite Sesel, Dokter Indra Persaud, Chairman Board SIA, lezot manm Liniversite Sesel, reprezantan lanvironnman ek IDC, e osi en lot dimoun ki ti pe reprezant Liniversite Bologna, Katrina Spazio. En group fermer byento pou al fer en vizit 10 zour Izrael, kot zot pou ganny plis konesans dan bann teknik lagrikiltir. Minis pour Lagrikiltir, Minis Joubert, in dir ki sa i swiv en laranzman ki'n ganny fer avek en group teknisyen Izraelyen ki pe asiste IDC avek son plan lagrikiltir lo bann zil. Minis Joubert i dir ki i swete ki sa bann vizit a kapab kontinyen dan lefitir. Nou pe konmans avek en group fermye ki nou pe anvoy zot Izrael pour en peryod 10 zour pour zot ganny ekspoze avek bann nouvo teknik, bann nouvo metod, bann nouvo fason fer, pour ki nou kapab ogmant nou bann kapasite, nou bann dimoun ki deza pe pratike dan sekter. Nou ti a voudre dan lefitir repet sa kalite study tour. Anmenmtan, i annan lot diskisyon ki nou pe fer avek sa lorganizasyon e osi avek Lazans Korperasyon Izrael, pour nou kapab annan en kolaborasyon pli larz, pour nou annan training pli long term e sipor pour sant SIA dan lefitir, pour ki nou kapab annan formasyon lokal, delivre par bann dimoun ki bokou pli avanse. I kapab ankouraz nou bann dimoun pour vreman ganny sa bann teknik ki zot kapab servi pli tar dan zot travay. En group zonm sorti dan diferan kous sosyete in zwenn ansanm pour form en nouvo lasosyasyon. E sa se lasosyasyon Papa. Son lobzektif se pour siport bann papa ki pe pas dan difikilte e osi bann ki bezwen diferan lasistans. Vizyon se pour osi donn legzanp bann zenn garson ki anvizaze vin papa. Zot dir ki atraver bon legzanp e sipor, bann papa e zenn garson ava vin bann bon sitwayen kot fanmir e pei ava benefisye atraver bann papa egzanpler e serye. Seremoni pour ofisyelman ouver lasosyasyon Papa ti konmans avek en refleksyon par Chairman e Vice Chairman SIFCO. La zot ti lir en pasaz Levanzil kot i koz lo valer papa e osi benediksyon ki en zanfan i gannyen avek Bondye ler zot respe e obeir zot papa e manman. Prezan kot sa seremoni ti Speaker Lasanble Nasyonal, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, lezot minis, Sekreter Prensipal, CEO CEPS, manm lasosyasyon Papa e lezot envite. Pandan seremoni, trezorye lasosyasyon ti devwal logo e ti osi annan prezantasyon triko avek Chairman e Vice Chairman lasosyasyon Papa. Letan i ti pe adres bann envite kot seremoni, Chairman sa lasosyasyon, Charles Zialor, i demann tou papa pour vin zwenn sa lasosyasyon e fer en diferans. Nou pli gran swe se pour kree en lanvironnman kot bann papa i santi zot konfortab pour zwenn ansanm, fer zanmi e grandi zot serk sosyal avek lezot zonm ki annan menm lenspirasyon e determinasyon. Nou konnen ki nou latas pa pou enn ki fasil. Me a sak fwa ki nou kapab anmenn en sanzman pozitiv dan lavi en fanmir e ogmant konfidans en papa, nou lo en bon semen. Alafen, sa pou anmenn en gran benefis pour nou pei. Parey mon'n toultan krwar, ler fason panse en papa i vin pli pozitiv, nou sanz en fanmir e sa kominote i grandi. Ler kominote i amelyore, pei antye i benefisye. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Kevin Perrine, in asir sipor minister anver sa lasosyasyon. Nou bezwen avoue ki annan bokou papa responsab ki pe zwe zot rol dan zot fanmir e dan lavi zot zanfan. Par kont, nou osi konstate ki annan papa ki bezwen vin pli serye e desarz zot responsabilite ki vin avek sa tit papa. Nou bann zanfan i bezwen bann role model ki pou kapab diriz zot, kontan zot e fer zot grandi lo en bon semen avek bann bon valer e bann fason fer akseptab. Meyer role model ki en zanfan i kapab annan, se byensir son paran. E Sef Egzekitif Sosyete Sivil Alvin Lawrence i dir ki en tel lasosyasyon pou ede anmenn bon rezilta pour lasosyete e SEPS i donn zot tou son sipor. E tou sa bann dimoun ki la, zot pledge non selman lo zot non, me lo non zot minister, lo non platform sosyete sivil, lo non bann platform nasyonal, tel parey SIFCO, pour vin donn en sipor akoz nou telman bezwen nou bann papa pli for dan nou sosyete. De manm Komite Egzekitif Lasosyasyon Papa, Ernest Damour e Roger Labonte, i donn rezon akoz zot in vwar li neseser pour zwenn sa lasosyasyon. E letan mon ti ganny aprose pour ganny demande pour nou sey vin kree sa lasosyasyon pour ede, pour sey redres bann papa ki'n tonbe, e espesyalman pour fer grandi bann fitir papa, ed bann fitir papa pour demen. Tou bann papa ki pe tande ki nou pe dir, ki zot pe trouve, tande sa lasosyasyon in lanse, ki nou, sa lasosyasyon pou bezwen zot, pou bezwen zot sipor. Mon'n deside mon dir vini fer ladiferans dan sa komite. E de mon'n vini, mon'n vin premye meeting. Mon war li enteresan. Prezan mwan osi mon ti annan en papa. Mon annan mon granpapa. Tousala in involve bann letan. Prezan mon dir, ok, mwan osi mon a vini. Mon a vini akoz tou sa letan ki mon'n travay avek bann zanfan, bann zanfan i devlope, i vin papa. E mon war zot kot zot pe struggle ek lavi. Why not, konman mon ti met sa bann sipor ek zot, be why not mon join ladan pour mon vin fer ladiferans dan sa komite. Bann envite ti ganny en kopi konstitisyon sa lasosyasyon. Ti osi annan en sanson ki trezorye Lasosyasyon Papa, Chadley Esparon, ti'n konpoze espesyalman pour sa lokazyon. Mon en papa, ki pli gou ki sa? Ler ou zanfan ser ou fron dan son lebra. Mon en papa, ki pli zoli. Bann zenn ki'n pas Camion Hall bomaten in ganny loportinite pour anrezistre avek en varyete lorganizasyon ki afilye avek lazenes, sa atraver en lafwar rekritman ki Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in organize dan kad bann aktivite pour komemor son 25enm laniverser. Ti osi annan serten biznes ki ti pe rekrit travayer kot sa lafwar. En dizenn lorganizasyon ti'n etabli zot stall dan zarden Elsa Camion Hall pour sa lafwar rekritman ozordi. Sa lafwar ti ofer varyete lorganizasyon lazenes ki bann zenn ti kapab deside pour zwenn, oubyen menm serten biznes ki ti pe promot loportinite lanplwa pour bann zenn. Survival Arc Foundation i baze Beau Vallon. I premye fwa ki pe partisip dan en lafwar parey. Nou organiz bann aktivite pandan letan vakans. Alor nou pe donn bann zenn loportinite pour zot osi vin form parti nou lorganizasyon, vin konman bann asistan avek bann adilt pour zot aprann, desarz en pe responsabilite pour zot avek bann zanfan, bann aktivite ki nou organize pour bann zanfan depi 4 an ziska 12 an. Nou vwar en pe zenn dan pos-segonder in vini, in pran form, in ranpli, zot ti ava enterese, akoz dan vakans zot osi zot bor, zot napa nanryen pour zot pe fer, alor zot ti ava voudre zot osi vini, vin impart zot skills ki zot annan avek bann zanfan. Nou rod lasistans pour nou kapab ganny bann pti stipend pour nou reward sa bann ki vini pour vin ed nou. Nou travay ansanm avek nou bann partners, nou bann affiliates, ki annan bann progranm, bann servis pour zenes. E zot tou dan menm landrwa la. So, nou pe fer bann zenn network, koze kanmarad, gete ki bann servis ki annan, bann progranm ki zot kapab register lo la. So sa i vreman bi, pour angaz zenes. E sa i premye aktivite pour mark nou 25enm laniverser, so i pou annan plizyer keksoz ankor. Partisipasyon depi bomaten in ase korek, en bon pe manrmay. So i annan en melanz NGOs, bann progranm SNYC. Nou osi nou ganny bann lakonpannyen prive parey Hilton ki la pe fer en recruitment drive. Zot annan bokou vacancy ki zenn i kapab benefisye avek. So yeah, apepre 12, 13 partners nou annan ozordi. SIA, i annan Youth Empowerment, i annan Scouts, i annan Duke of Edinburgh, parmi lezot ankor. So i annan en melanz diferan kalite lorganizasyon avek diferan objektif ki mon krwar i annan en pe keksoz pour tou zenes, pour tou lentere ozordi. Lamazorite bann partisipan ti bann etidyan pos-segonder e segonder. Mon'n ganny envite pour mon vini, mon byen kontan mon'n vini. I annan enn de keksoz mon'n aprann, parey bann proteksyon seksyel. Mon'n pase la, mon'n gete, in eksplik nou byen ki mannyer sa bann zafer i marse. Mon'n get bann zafer lotel, en ta keksoz i enterese isi. Mon pran sa form scout, akoz i annan bann keksoz ou kapab aprann ladan. Si nou ed pei dan en fason. Mon'n pas kot preski tou bann stall. Mon war i vreman, vreman konmsi i atir ou, konmsi ou aprann bokou keksoz, bann ledikasyon, bann keksoz ki ou pa ti konnen, ou aprann. Me la vreman pas kot Hilton, mon'n pran en form laplikasyon. Kekfwa si pli tar dan lefitir oubyen pli tar, si mon ti a kontan travay laba. Kot ledikasyon aktyelman, ou pa sir si ou pou fer en karyer laba? Mon dan lekol ledikasyon, mon toultan anvi al laba pour mon fer karyer dan ansenyan. Kekfwa apre en pe letan pli tar, kekfwa dan 10 an, 15 an, 20 an. An zeneral, depi bomaten, nou'n ganny en pe zenn. Basically, zot en pti pe pli enterese avek nou fitir Hilton, kot nou pran plis zenn pour donn zot loportinite pour zot konn en pti pe plis dan tou bann departman. E apre varyete, nou'n ganny bann lezot, even bann adilt osi, even though sa loportinite pour plis pour zenn, nou annan bann open pozisyon osi ki zot in apros nou, nou donn zot plis leksplikasyon lo la pour tou le kat lotel. Pe ankouraz zenn pour angaze, pour subscribe, pour register lo sa bann progranm ki zot kapab tir bann benefis, bann life skills, bann keksoz ki pou ed zot dan zot lavi toulezour, e network avek bann lezot zenn, fer keksoz pozitiv. Sa lafwar ti al pour anviron en demi zournen ziska boner apremidi. Ansyen Prezidan Danny Faure in ganny apwente Chairman Board Gouverner Commonwealth of Learning, sel lorganizasyon ant plizyer gouvernman ki promouvwar e devlop ledikasyon a distans. Sa lenstitisyon in dir ki pandan konferans bann minis ledikasyon sorti dan bann pei Commonwealth dan lannen 2000, Msye Faure ti propoz kreasyon en liniversite virtyel pour bann pti leta Commonwealth. 3 an pli tar, kot lot miting bann minis ledikasyon Commonwealth ki ti swiv, Msye Faure ti propoze ki Commonwealth of Learning i sa lenstans ki merit enplimant sa linisyativ. Swivan sa lapwentman, Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz felisitasyon pour Msye Faure, i dir ki i en loner pour Sesel diriz en tel lorganizasyon. In annan ankor lensidan serye dan rezyon lavil kot dimoun in ganny blese swivan bagar. Lapolis i dir ki de zonm, enn 21 an e en lot 26 an, in ganny blese lo serten parti zot lekor. Enn in perdi en ledwa, en lot zonm, 21 an, sorti Perseverance, in ganny pike avek en lobze pwent dan en lot bagar, touzour an vil. En group zofisye lapolis ki ti lo patrol ti vwar sa zonm pe rod led. Zot ti anmenn li lopital, i ti refize pour ganny admet. Pli tar i ti ganny arete e pas atraver prosedir lanket e apre ganny large. An rezilta sa bagar, lapolis i dir in forse fer fermen sa letablisman divertisman kot sa bagar in arive. E se la osi ki nou pou termin bilten. Mersi pour swiv bilten.